Nunatsinni innuttaasorpassuit timersornerup iluani anguniagaqartuupput. Akunnerpassuarnilu timersortarlutik. Taakku ilagaat 18-inik ukiulik una arnaq inuusuttoq. Danmark Kalaallit Nunaallu tamaasa oqaluttuarilluarsinnaallugit klassimi pissutsit assigiinngitsullu. Uanga Tina Amassen Rafaelsenimik ateqarpunga, 18-inik ukioqarpunga, badmintonertartuuvunga. Bedste resultater anguniartarpakka. Takorluugarpassuaqarpoq timersornerinnarmiunngitsoq. Aammali ilinniarnermut tunngatillugu anguniagarpassuaqarpoq. GU naammassigukku Ilimmarfimmi atualerumaarpunga suli timersorneq ingerlassuara. Ilinnialernissaminik pilersaaruteqarpoq, sunngorusuttorli una. Anguniagarpassualik ima aperaara. Tunniutiinnajavit? Tunniutiinnarsinnaanngitsuuvunga. Ulloq ataaseq eqqarsaruma tunniutiinnarlunga kisianni aqaguani itertarpunga naamik sukataaqqittariaqarpunga. Takorluugai anguniagarpassuilu arlaqaqaat, qanorli una anguniagaqartoq. Pingaarnertullu Tinaana inuttut qanoq ittuusoq. Suloqarnermi pissartanngorniunnermi arnani marloriaammik ukioq manna pissartaasoq marlunnillu tuukkannattoq, tassa 18-inik ukiulik Aasiammiu. Uanga Tina Amassen Rafaelsenimik ateqarpunga, 18-inik ukioqarpunga, badmintonertartuuvunga. Bedste resultater anguniartarpakka. Misigisassarsiortarpunga. Tunniutiinnajavit? Tunniutiinnarsinnaanngitsuuvunga. Ulloq ataaseq eqqarsaruma tunniutiinnarlunga kisianni aqaguani itertarpunga naamik sukataaqqittariaqarpunga. Taassumalu peroriartornini ilaquttanilu ima ilisaritippai. Angajoqqaakka ilaquttakkalu timersuunnaavittut, hallimeeqataasarlunga, taavalu badmintoneqataasarlunga, taava aamma landsholdstrøjeliortarlunga nammineq landsholdiusaartarnikuuvunga takoqqulaarlunga. Tinap angutaa Utertoq Amaassenimik ateqarpoq. Arnaalu Victoria Alice Rafaelsenimik ateqarluni. Ataataga aallaamasuuvoq, inuttut ammasorujorujorujussuaq, ernummartooq tamatsinnut. Anaanaga nipaanneruvoq kisianni asannittorujorujorujussuaq, immikkoortiterisuunngitsoq, tapersersuilluartartoq, anguniagaqallaqqissaaq. Qatanngutituanittaaq mininngilaa, tassami nukaa Trune Amassen Rafaelsen 15-inik ukiulik eqqaanngitsoorsinnaanngilaa. Qatanngutigiillu imminnut malittuusimapput unammilaartarlutillu. Nukaga inunngornikuuvoq Guutip uanga tunillunga eqiagilaartartussanngorlugu. Immitsinnut unammiuaannartortuuvugut Trunelu, ajorsaraangama nuannerpallaarneq ajorpoq angajuugama. Kisianni asavara soorunalimi, kisianni ajorsarnerlukkaangama nukannut ajorsarnerluttarpunga. Asu, Trune asannittuuvoq, unammiuaannagara, inuunera tamaat, qatanngutigiikkatta unammiuaannartuuvugut arlaannik suunngitsunilluunniit. Nunani allani unammisartuuvoq, malittuaannarnikuuvaanga mikigallarattali. Angutaateqarpoq. Aasiaat peroriartorfini nuannersumik eqqaamasaqarfigaa. Aasiaat eqqaamavara ilaqutamaarfiusorujorujussuusoq. Taavalu badmintonimi sukataarfiulluartoq tamatsinnut. Maannali Nuummi najugaqarpoq. Tamannalu timersornartalimmik ilinniarnertuunngorniarneranik tunngaveqarpoq. Iluaq atuarsinnaalluni taavalu soqutigisat aallussinnaallugit. Qanoq timersortigisarpit? Ullormut marluk pingasoriataartarpunga, pingasoriataartarpunga kisianni ullormut marluk sungiusartarpunga. Suloqartarnermi atuarfimmilu timersortarnermi saniatigut Tina assammik arsartarpoq, ulluinnarnilu timigissartarfimmiittarluni. Siunissamilu eqqartuussisuuserisunngorusuppoq, ilinniarnertuunngoreerunili Ilisimatusarfimmi ilinnialerusuppoq. Ilinniarnerminut suliffimminullu tunniusimajuaannarnissani pingaartippai. Karakterigissaartuaannarnissara. Sutigut tamatigut taavalu atuarnermi imaluunniit suliffinni tunniusimalluni nuannaralugu aallullugu qanoq ikkaluarpalluunniit aalluttuaannarnissaq. Maanilu kisimiinnini kiserliornarsinnaasarnerarpaa. Massakkut kisima Nuummi atuariarama, ilaquttakka amigaatigisarpakka aamma døgnimut kisimiiffittut atorsinnaasarakku angusaqarluaraluarlunga ullormut kisianni kisimiiginnaavittarlunga. Taamaammat amigaatigisarpakka ilaquttakka. Ilaquttanili aatsaat qimallugit atualinngilaq. 14-inimmi ukioqarluni Danmarkimi kisimiilluni danskinik timersornermik pingaartitsisunik angajoqqaarsiaqarluni ukiinikuuvoq. Angajoqqaarsiatta nerisat suna tamaallu isumaginikuuaat, unammiarfissakka akiliortornikuuaat angajoqqaakkalu, taava atuarnera aamma taamatut aallullugu pressertarnikuuaanga, soorlu atuarfimmut isertilluaqqullunga. Siullermik allaanerussuteqaramik Kalaallit Nunaanni atuarneq taavalu Danmarkimi atuarneq. Sakkortusinnaalluni kalaallit siullerpaamik Danmarkimi atuartut, kisianni uannut taama sakkortutiginikuunngilaq. Ingerlaannaq kammattaartupallakkama, oqaloqatigilluarsinnaasakka, aallaamaqatigisinnaasakka, taava nuanniinnarnikuuvoq. Aamma immikkoortiterisutut pissusilersuleraangata illaqataaginnarlungalu soqutiginneq ajorakkit, taamaammat ajunngiinnarnikuuvoq. Tina KNR TV-kkut aallakaatinneqartarsimasumi sinerissatsinnimi 2020-mi ilanngutassiarineqarnikuuvoq. Tassani Aasianni suloqartarsimanini itinerusumik eqqartorpaa. Imaarullugu imaaliortassuusi. Sukkasuumik. Tina meeraalluni timersuummut uunga maanna nuannarilluakkaminut unammiaqataasalerpoq. Badmintonimi unammeriaatsit assigiinngitsut pingasuupput, tassaasut kisimiilluni, marlukkaarluni aammalu marlukkaarluni akuleriit. Tina unammeriaaseq singeli, tassa kisimiilluni unammineq nuannarineruaa. Qulaaluanni ukioqarlunga avannaani pissartanngorniukkiartoqataavunga kisianni angusarissaarnanga. Tina inuunermi annersaa una timersuut timersuutigaa. Oqaatigineqarsinnaavorli suli inunngoranili una timersuut isaasalerlugu timersuutigileraa. Tina naammali iluaniikkallarami badmintonilerpoq taamanna oqaannaraanni. Tina 13-inik ukioqarluni Danmarkimut piginnaasani qaffassarniarlugit Niels Ebbesen Folkeskolemut atuariartornikuuvoq. Isumaqarnikuugaluarpunga sapissallugu kisianni isertuullugu sapernikuuara. Kisianni sunaaffa periarfissanik ulikkaartut Danmarkimi unammiarnerpassuit, internationalerpassuit. Taava Danmarkimi taamaalillunga unammisartunngorpunga. Danmarkimiit Aasiannut uterami annermik nammineq piumassutsini atorlugu sungiusarneq aallutilersimavaa. Pissutigalugu Kalaallit Nunaanni marluk pingasoriarlutaluunniit unammiartaratta. Taava tassa sungiusaannaavinneq. Maani periarfissagassaannginnatta. Kisianni maluginiarsaralugu qanoq sueriartornerluni videoni isiginnaallattaarluni. YouTubemi aamma soorlu badmintoniinnaanngikkaluartoq. Motivationinik aallerfigisartut soorlu håndboldikkut, arsarneq, taakkua aallerfigisarpakka ingammik. Tina 14-inik ukioqarluni seniorlandsholdinut innersuussaasimagaluarpoq. Kisiannili ukiukiuppallaarnera peqqutaalluni tamanna pisimanani. Ungdomslandsholdioriarlunga 2019-ip tungaanut. Suli ungdomslandsholdiuvunga. Seniorini unammisartunngorlunga aallartippunga Island Games 2019. 16-inik ukioqarlunga. Ukiut sisamat iluanni suloqarnermik piginnaasani qaffapiloorsimaneri Tinap nammineerluni sukataarutigisimavai. Unammeqqaarnerminilu ajorsareernermik kingunerisaanik sukataarnermik kinguneqartitsivoq. Kanngutseqqaarpunga siullermik ajorsarujussuarnini. Taava sunniutaa amerlarsuarput, sueriartornera sukkatserujussuarpoq. Uisitsineruvoq. Ukioq manna suut anguigit? Sæsoni una anguakka, klubmesterskabimi marlunnik guldinnerpunga, bymesterskabimi marlunnik guldinnerpunga. Coronamesterskabimilu marlunnik guldinnallunga, taava nunatsinni pissartanngornuinnarmi marlunnik guldinnerpunga inersimasuni tuukkannaqqaarlunga. Soormitaavaana suloqartalersimasoq? Unammisut isiginnaarlugit nuannertarnikuugami, taava unammiartuusaartarnikuuvunga. Angajoqqaakka unammiaraangata isiginnaarlugit. Taamaannili nalunngilara badmintonertartuusussaallunga. Timersornermi nukittuffiit assigiinngitsut tunngavigalugit ajugaasoqartarpoq. Suloqarnermilu Tinap unamminerup nalaani eqqarsarluarnissani pingaartippaa. Uanniiginnarami unammineq soorlu ajugaarusussuseq ikeriarlugu, fokuseri aallarteriarlugu, eqqarsarluni. Sukkasuumik eqqarsartariaaseqartarpunga unamminerup nalaani. 10 sekundit eqqarsarnerata 1 sekundip iluani eqqarsariataartartoq qanoq sumut arsaara inississanerlugu. Taavalu takoqqaapallallugu unammisaq sumut inissisimanersoq. Arnallu ataasiakkaarneranni Tina unammisaminut Cecilie Josefsen Joseniusimut ajugaalluni pissartanngorpoq. Arnat iligiiaarneranni Tinap ilini Karolina J. Josenius pissartanngoqatigivaa. Taakkulu Sandra Bro aamma Malu Stein ajugaaffigaat. Timersornermilu kammattaartorneq misigineqakkajuttoq Tinap aamma nammineq misigisarnerarpaa. Soorlu unammiaraangatta kammattaartortarnerit immaqa kammappassuaqarputit. Badmintoni eqqaasagukku unammiaraangatta nunanut allanut kammattaartortarpugut alianaarluta takormaalluta oqaluttuassanik ulikkaarluta. Sutigullu tamatigut anguniagaqartuugaluarluni inuunermi unammillernartoqartarnera kialluunniit misigisarpaa. Tinalu tapersersuisoqarpoq. Timersornerni ilinniarnernilu angajoqqaavi qanoq tapersersortigivaat? Ooriutaarukkaangama nassittuaannarama. Ooriutaarutiger atuinnakkaasorujussuugama taava angajoqqaakka ikisikulaartorujussuupput pingaarutilinnut, uanga pingaaruteqarpallaanngitsut siulliuttortarakkit, angajoqqaama suna tamaat uannut tunniussortarpai, kisianni aamma nammineerlunga akisussaaffimmi ilinniarpunga. Kisianni 110 procentimik tapersersorneqarpunga ooriinnaanngitsunik aamma. Ilaquttakka soorlu ajaajanga oqaloqatigisilluartarpara personlige problemeqaraangama, taavalu motivationeqanngikkuma imaluunniit selvtillid appasippat, taava oqaloqatigilluartarpara. Presserneqartutut misiginartarnermut ilaannikkut soorlu timersortartuuvunga taava angusarissaarsimaguma imaluunniit unammilernermi presserneqartutut misigisarama taava oqaloqatigilluartarpakka nassujaalluartarpakka aamma. Minnerunngitsumillu peqatiminik tapersersortigilluakkaminik erinarsoqatigisartakkaminillu ikinnguteqarpoq. Kammaginerpaasaqarpunga Helga Kielsen Olsenimik atilik, taekwondortartuuvoq. Aamma nunani allani unammisartuuvoq, sungiusaqatigisarpara, nipilersoqatigisarpara ineqatigalugulu. Tinap angusarissaarnissaanik isumalluartut amerlasarput. Taamaalillutillu suloqarnermi unammisoqartillugu inuit allat Tinamik ajugaatitsereertarnerat sakkortusinnaasarpoq. Unammersuarnerit aallartileraangata oqarfigitillunga favoritsiuvutit, guldfisterumaarpugut, guldisiurumaarpugut, kisianni uannut unammillernartorujuuvoq, inuppassuit oqalulereertaramik ajugaasussatut, presserneqartutut misigisimasarpunga, taanna unammillernartittarpara, ingammik unammersuarnerit aallartikkaangata pissanganeq takkuttarami sukkasoorujussuarmik. Taava aamma soorlu tuukkannalerputit, Tina favoritsiuvutit. Kisianni unamminerit apeqqutaajuaannarmata oqaannarsinnaannginnatta iliuuseqaratalu ajugaasinnaanata. Taava taanna presserteqqaneq unammillernartittarpara. Taamannallu neriuuteqarfigineqarneq ajortumik sunniuteqartinnaveersaartarpaa. Unamminermimit takutitsilluarusuttarpoq. Psykikkut unammillernartuaannarpoq una individuel sportiugami badmintoni. Taava soorlu unamminerlussimaguma taarserneqariaannaanngilanga unammisartumik. Taava psykikkut unammillertarpunga kukkusimaguma pisoq utertinneqarsinnaanngimmat, unamminerit ingerlaqqittarpara ajunngitsumik positivimik. Taava qanoq taakku misigissutsit qaangerniartarpigit? Misigissutsit taakku akueralugit qaangerniartarpakka, presserneqanngikkutta angusaqarsinnaannginnatta. Naggataatigullu Tina aperivara suloqarnermi anguniagai suunersut. Aallakaatitassiap ingerlanerani malugisinnaasajunnaarsivarsi Tina qiimasuusoq illartitsiumatoorlu. Yes. Tina, sooruna badmintonertalersimasutit? Spørg Google. Taamaammat apeqqutiga pisarnermisut piaaraluni akeqqaarpaa. Aana, Tina, siunissami badmintonip iluani sunik anguniagaqarpit? Badmintonertartumik uitaarnissaq, asuli. Kalaallit Nunaanni arnani ajugaanerpaanissaq rekordilerusuppunga, arnani rekordi qaangerusuppara. Taavalu corona pinerani unammiarfissat matoqqagami massakkut taava ukiut marluk sioqqullugit Island Gamesimi individualimi medaljianut nakkusuppunga.